verdad. Todo lo que digan en el barrio no es mentira, mi amor, es verdad. Es un día un tanto gris, pero por otro lado el día está muy feliz porque los músicos de Villa se han podido agrupar y hemos hecho un muy lindo proyecto con mucha gente, músicos de Villa, y es un día feliz porque 6 bandas de distintos géneros estamos mostrando lo que hacemos, presentando nuestros proyectos y dándole a Villa un empujón cultural que tanto le hacía falta. Así que, por otro lado, los invitamos a todos a que se sumen a este proyecto, porque a Villa le hace falta esto, le hace falta cultura, y la música, el arte y todo se junta para que esto pase. Verdad.